Salam majua-jua, salam ibas gelar Kristus manbanta kerina, icapape kita ringan, pengharapan kami kerina kita sehat secara fisik, sehat secara rohani, bagaimana sehat secara ekonomi. Kekeleni Tuhan, jumpakah kita ibas renungan perpulungan jabu-jabu guna tanggal 24 suku tanggal 30 Agustus. Ope kita ngoge katana dengan ngerenungkan isina, ertoto kita lebih. Toto kita. Terpujilah gelar doa Tuhan, Bapa si tetap engkawali kegeluhan kami. Ajari kami, bas kami kentisik nari ngoge katandu, segelah tole ertambah-tambah pengangkan, rikuras kini tekan kami. Guna banci kami ngeluhkan kegeluhan selaku anak-anak ndu. Ibas gelar Kristus kami ertoto. Amin. Kekelin Tuhan kata dibatasi jadi palas perpulungan cabut-cabuta ibat ibas kitab sada Korinti bindu 10 sada ayat 20 telu suku ayat 32 kata na bagenda. Sebab ibas Tuhan nari ngekualokan pengajaran si kundesken man bandu emo maka ibas berngina Tuhan Yesus idudurkan ibuat na roti cenah kenca ia ertoto ngatakan bujur mandi bata i cepik na roti cenari nina enda makulangku si ibrekan man gunandu. Lakokanlah bagai guna peringat-ingatan nandangi aku. Bagepe kencadung man, ibuat Yesus calung cenari nina. Calung enda maikatan padan simbaru, sisahkan alu daruku. Tep-tep kami nam tare calung lakokanlah bagai guna peringat-ingatan nandangi aku. Tep-tep kaman roti dengan minum tare calung alu bagai iberitakan du kematian Tuhan sengaya ia mulihkan maka kalak siman roti Tuhan tah minum tare calung na alu cara sila patut banci ia iukum sebab ersalah ia nandangi badan ras darah Tuhan dage tep-tep kalak nguji banalah cenari ipanalah roti dengan minum tare calung sebab kalak siman ras minum alula nandai badan Tuhan ije. Ia jine maba ukuman man bana asom ia man ras minum Erkitekan si makan terem kalak si kote dengan sakit i tengah-tengah du. Cenala siti si engko mate. Adi si adili man banta makalah kita iukum bagi si Tapi adi iukum Tuhan kita bagi si Tujun na kela ola kita pagi iukum radu ras duni enda. Secenda kata dibata si seman banta alu tema lakon persadaan si badia berkaitan rasa sakramen. Kekeleni Tuhan tersingat kami lit sada lagu pop Indonesia si cukup hits ibas tahun 2003 judulna Topeng. Bagenda kira-kira laguna pancika kari idara mindu ibas media-media sosial guna lengkap na sepenggal lirikna yang dekan kami bagenda nina. Tapi buka dulu topengmu, buka dulu topengmu, biar kulihat warnamu, biar kulihat warnamu. Nina lagu enda nurikan pemindon sekala anak perana mensinguda-nguda singena Athena kelah ula berpura-pura. Syeta maka topeng penutup muka, penutup wajah. Maka kata topeng megati ipake sebagai kiasan guna menggambarkan kepura-puraan, kedok. Kagelah ya. Zanai bas kegeluhan ta selaku kalak Kristen magati nga kita jumpa kalak Kristen si ertopeng. Tupong ia gereja bagi malaikat mahulikal ngerana pemanjar-anjar tupong ertoto tangis ia kencan darat gereja nari
Ya bagi malaikat kang, tapi malaikat maut. Pengeranan arban kalak lanai petman, asal la akap na cocok minter ngisa-ngisa, cakap kotor, arban lanai ate kalak gedang geluh. Gaya na pe, nuduhkan isarat makalah yang gitde heras kalak susah, sakit hati ban na teman seperpulungan na pe, semaka gara-gara ia deba-deba lanai gitreh ku perpulungan. Ternyata topeng sindai krina. Kehadiran na labo maba kemalaman ate, melainkan mematikan persekutuan. Ibas bahan perpulungan jabu-jabuta sekalenda, kita ibabai guna mata, kuga arusna kita selaku kalak Kristen hadir guna menghidupkan persekutuan, teridah arah persadanta, ibas lakon persadan sibadia. Kaikin makna lakon persadan sibadia, cana kuga arus na sikap ta tep-tep kali ngelakokan lakon persadan sibadia. Ogen ta enda ema kata persingat sisahkan Rasul Paulus man perpulungan Korinti. Ije Rasul Paulus ningetkan perpulungan gelah la alu sembarangan ngelakokan lakon persadan sibadia. Sebab engko iidah na lit penyimpangan si jadi bas perpulungan Adis yoge menakan ayat 10 pitu, ya, ayat 17 ikatakan maka adi pulung kam lalan perbahanan du sila muhuli ni na Rasul Paulus. Kaikin sila muhuli seterusnya si yoge maka kepekan i tengah-tengah jemaat ngomlit perpecahan. Cenari asum pulung pe ia lanai bo ia man ibas pesta Tuhan sebab de balik lumben de bango ka mabuk ban besurna. Semaka alu teguran keras nina Rasul Paulus makin lit rumah duingan duman ras minum. Nina enda guna ningetkan perpulungan si erbana-bana ya. Si sewenang-wenang ibas kepulungan na. Ate-ate na saja. Pulung ia terjeng kumpul-kumpul saja. Lanai guna pabadiakan gelar Tuhan. Melainkan guna pepuaskan diri, mabuk-mabukan, nuduhkan kekuasaan, sama kasih bayak ngeleben man ras minum sebesur, sedangkan si musil lumben. Alu bagi nina Rasul Paulus, maihinan dukin perpulungan di bata. Jadi alu kata si Deban, ijenda Rasul Paulus negaskan, gelap perpulungan sadar min, maka kinirsa dan nabas tetap kepulungan na jauh lebih penting, asangken pangan ras inemen. Adi aten duman ras minum ngencar rumah dukam, bagilah kira-kira adi si terjemahkan ku bahasa ta sehari-hari kalimat Rasul Paulus enda. Jadi enda melatar belakang. Maka ibas ayat 23 isingat kena kaikin situhuna ajaran Kristus karena lakon persadan si badia singgo iajarkan Yesus langsung. Maka bergina Tuhan Yesus idudurkan ibahan nama lakon persadan si terakhir ras ajar-ajarna. Ije ibuat na roti cepik-cepik na. Ya, janah nina enda mengkulangku si breken man gunandu. Lakokanlah bagai guna peringat-ingat tenandangi aku. Nuduhkan maka roti ema simbol kula Yesus. Sindeskan man kalak situ. Roti bas kalak Yahudi ema makanan pokok. Adik kita menakan ia roti. Maka bali ras roti si jadi makanan pokok. Tuhan Yesus pe jadi pokok utama dalam keselamatan. Si empegeluhkan. Maka ibas Yesus ertoto sope cepik-cepik na roti ijem ia ngatakan bujur mandi bata. Kuna ngajarkan. Kelah kalak sita. Tetap bersyukur gialit kinisran si jadi bas kegeluhan na. Maka tupung roti ibagikan isuruh Yesus gela ajar-ajar terus ngelakukan perjamuan bagi singgo ilakokan Tuhan Yesus
guna jadi peringat-ingatan. Enda mengarahku peristiwa kematian Yesus singgora deherna paksa si e. Jadi perintah Yesus gila ajar-ajar ngelakukan perjamuan guna jadi peringat-ingatan. Iblas kena 2 kali. Makan caman roti bagai kenca minum anggur. Kata peringatan ibas bahasa Yunani anamnesis. Artinya mengenang dengan menghayati. Jadi labo terjeng seremonial tapi tradisi saja, tapi merupakan sada bentuk menghayati pesan Tuhan Yesus. Alu kata si deban ate Tuhan Yesus magelah kencalanai pe pagi ia ras ajar-ajar na idoni enda iingat ajar-ajar min ajaran Yesus maka kulan nanggo iendeskan guna penembusan dosa. Enda mau pengajaran sinialokan Rasul Paulus pe. Cenari bas ayat 25 katakanna bagai pe kencadungman ibuat Yesus calung. Cenari nina calung enda mau ikatan padan simbaru sisahkan alu darahku. Calung tape cawan mengingan anggur. Ingan anggur guna iinemkan. Enda merupakan simbol darah Kristus sinebusi dosa manusia. Adinai bangsa Yahudi, bangsa Israel, mere persembahan mantuhan alu bentuk korban penebusan dosa, darah hewan. Tapi kenca Kristus lanai bawa darah hewan si persembahkan guna penebusan dosa, melainkan alu darah Yesus. Jadi anggur bas calung simbol penebusan dosa arah darah Kristus. Bagai melakukan persadan ilakokan Yesus gelah arah man roti ras minum tari calung iberitakan kematian Yesus sengata ia mulihkan. Artina lakon enda harus ilakokan berulang. Jadi bas konteks perpulungan Korinti, si ija makna lakon persadaan si badia engkau lanai bagi arusna. Rasul Paulus menegur dengan keras, Nina kala siman roti Tuhan taminem tare calungna alu cara sila patut banci ia iukum. Sebab ersalah ia nandangi badan ras darah Tuhan. Si enda katakan na gelap penyimpangan si jadi bas perpulungan ipekena namin. Sekala arus pekena bana. Maka ia jukna gelas sekala nguji bana. Ya, artina lakon persadaan si badia ilakokan alus sikap hormat raslit tekat gunar tobat min. Sebab adilah bagai banci iukum Tuhan, arkitekan go menghina padan ras darah Tuhan, si wakilkan arah roti ras anggur. Bagai membagas nama nalakon persadaan si badia sana ikaitkan Rasul Paulus ras kinata si jari tengah-tengah perpulungan nina terem si kote dengan sakit sana lasiti si mate ayat 30. Maka ope ngelakukan lakon persaran si badia ia juk na memperpulungan gelah ngadili bana. Gelah ula itimpa hukuman. Tapi bicara pe hukuman Tuhan tujuan na gelah mendidik mempersingeti semakala ia iukum raduras doni enda. Jadi kekelini Tuhan inti pesan Rasul Paulus enda mengingatkan maka lakon persadan si badia badia sakral kele kudus. Lakon persadan si badia labo hanya soal makan roti ras minum anggur, melainkan esensi di balik roti ras anggur ada tubuh dan darah Kristus tercurah guna nebusi dosa manusia. MC peringeti tiap ngelakokan lakon persadan si badia. Maka kula singgo iendeskan man perpulungan
harus min mabai perpulungan ersada. Sebab Kristus ragunam persadakan labo ipilih-pilihina apa ya tenai selamatkan. Maka labo banci perpulungan erbana-bana, apalagi mematikan persekutuan arkiteken ego. Lanai bolit makna na pulung adi lit ngeperubatan perpecahan. Dage kain dia pesan man banta kekeledi Tuhan lakon persadan si badia sakramen si perduakan bas gereja ta GBKP si pemenang anggo sangi si bahas lakon peridin si badia cana enda mo si perduakan dua kin ngenca ya dua ngenca sakramen bas gereja ta lakon peridin si badia jenari lakon persadan si badia nuduhkan maka arah dua lakon enda mo kita ngaloken tanda rasmatrai karena kelang ate di batas selaku kalak situ. Bas lakon persadan si badia roti simbol kula badan Kristus siniendesken ku perpulungan. Cana anggur simbol darah na si jadi korban penebusan dosa manusia. Maka Rasul Paulus izin dan nuduhkan karena pentingna pengertiin si payo rasikap si payo bas ngelakokan lakon persadan si badia. Cana lakon persadan si badia cara guna menghayati pengorbanan Kristus ikayu persilang aludem pengarapan sengaya ia reh mulihkan. Ibas gereja ta GBKP lit 4 kali per tahun ya. Ibas ada tahunnya 4 kali kita ngelakokan lakon persadan si badia. Nutup pekan-pekan, pekan penata layanan, pekan doa, pekan keluarga. Tambah na Jumat Simbelin. Selaku kalak sirkini teken, kita isingatkan karena uga arus na kita ngelakokan lakon persadan si badia alu cara si patut. Kuga cara na si pemena tap-tap kalak nguji bana lah. Nguji bana, ertina mari si buktikan ketutusan ta ula ertopeng tupung ikuti lakon persadan si badia tempat tutus ertoto janah tangis tapi kenca mulih lulit perubahan cikura tetap kang cikura tetap kang cakap caram adi lengan dube erdame ras imbang na tetap kang lor dame ras terus na berarti topeng. Labo lit perubahan pertobatan. Pahamilah maka makna lakon persadan si badia labo terjeng soal roti ras anggur. Tapi kinirsa dan tak ibas gelar Kristus. Labo terjeng pulung-pulung. Jenari secara seremonial silakokan lakon persadan si badia adi bagaikin ngenca ula kenca 4 kali sada tahun 100 kali pe silakokan lakon persadan si badia sialoken kula ras darah Kristus gel-gel jenga perku gereja tapi bagi-bagi saja kehadiran tapi labo ka ernanam ku sekelewet ta maka ujilah banta miliki motivasi ras tekad guna membuktikan ketutusan ta arsikap la ope lakon persadan si badia tandana kita nguji bana lit persiapan batin. Adi lakon persadan si badia guna nutup pekan-pekan. Persiapan na enggom ibahan mulai hari pertama sampai hari ke-6 harus nasi ikuti ngeleben pekan-pekan maka atan kita ngikuti lakon persadan si badia. Sebab wari lepas wari bas pekan-pekan kita persiapkan. Segala memiliki tekad hidup baru. Jadi lah kita minum alu cara sila patut. Maka ikuti lebih pekan-pekan maka alo kendu kula ras darah Kristus ibas lakon persadan si badia. Jadi bahanlah sada tekad lebih bas pusundu. Opekam ngaloken roti ras anggur ibas lakon persadan si badia. Mertina nguji bana. Si peduakan harus min kita nandai badan Tuhan ije. Adisyoge ayat 20 siwah ndai.
Adilit kalak siman rasminem, alula nandai badan Tuhan ije, ia jine maba ukuman manbana asuman rasminem nina. Maka selaku gereja kita mekula ni Kristus, ija Yesus ngomreken dirina guna mati kayu persilang, endam bahasa kasih Tuhan manbanta. Nggo sialoken badan naras darahna. Adilalap dengar lid perubatan ras perpecahan i tengah-tengah kepulungan ta, berarti lakon persadan sibadian dai terjeng seremonial. Akibatna hukuman mesi kerajaan ta. Enda labo pebiar-biar tapi persinget. Sebab bagi si tersurat di bas ayat 32, maka adi hukum Tuhan kita bagi si tujuanna megelah didik kita, ngajarkan kita. Maka mari jaga pusuh ta, jaga kini teken ta. Gelah arah kita ngelakukan lakon persadan sibadia lar tambah dosa ta. Ingatlah, lakon enda jadi pendilo kapan banta, kuna masuk ibas persadan singgeluh ras Kristus. Ija roti ras anggur si merupakan simbol kula ras darah Kristus, nuduhkan belinna perkuate di bata. Nggo irancang na dalam keselamatan man banta, labo ban hebat ta, labo ban bucur ta, labo ban gagah ta, tapi pelin-pelin perkuate di bata. Maka bas lakon persadan sibadia sepe laban si ikut adi labo ya tuhu pengikut Kristus. Sebab na sila ngawan, sila nga alokan, lengaatan ikut. Sebab lenga sah ia ngakukan kini teken na lebih-lebih kerinang perpulungan isaksikan Tuhan. Janah memang labo banci asal alokan saja pero tiras anggur labo main-main sebab banci dat hukuman. Si labo ya paham lengak bo. Maka anak-anak pelabo ngalokan roti ras anggur enda. Memang roti ras anggur tetap ngendakari roti ras anggur. Tapi arah erdahin kesah di bata. Arah lakon persadan sibadia erdahin kesah di bata. Gunam persadakan kita ras Kristus. Maka lakon persadan sibadia momen badia. Guna ingatkan kita karena kematian Kristus. Simabai kita pula ibas dosa nari. Maka bagai kencasipan roti ras anggur harusna kita ertekat gunang gelo ersada ras Kristus. Git kita ngusih Kristus. Lit deba sisa anggur ras roti lakon persadan sibadia enggo ka jadi perubatan. Rebut-rebutan. Si gawat na adi pertua diakan EKP ikut rebut-rebutan. Lalakokan hal-hal si wajar siakap tapi jahat iakap Tuhan. Lakon persadan sibadia labo terjeng ritual tapi tradisi keagamaan. Arah roti ras anggur kita isingatkan maka geluta sekerajaan Tuhan kap. Kita ngo itebus ibas dosa nari. Adilit pe sisa babala kuruang persikapan. Ibagi-bagikan alum manjar-anjar. Adi anggur na banci denga iulihkan ku botol na ulihkan. Mari dage selaku jemaat GBKP menghargamin siakap momen lakon persadan sibadia dengan si hayati min momen enda alu tutus kela ola arah tambah-tambah dosa tadat hukuman kita. Ola anggap terjeng rutinitas. Sebab arah momen sibadia mete kita Tuhan hadir. Cenari kita idilo guna ersaksi. Subuh arah kegeluhan ta si tep-tep wari bagi pe arah kinersadanta selaku perpulungan si tetap setia sepagi mulihkan kita ku di bata Bapa. Tuhan pengasup kita andalankan katana amin. Mari ras kita toto kita. Oh Tuhan Bapa kami sidam alu perkuaate. Ngatakan bujur kami, ipaatan kendu dengar kami ngalokan kata persingat. Segelahna rebluhna kami, ngelakokan singena atendu. La biak-biak kami dengan sikap geluh kami,
erbahan dengan mabai kami, datkan hukuman. Ajari kami Bapa lo penampat kesandu si badia. Gelah tep-tep kali kami ngalokan anggur ras roti simbol darah ras kulani Kristus. Itah kami guna nguji diri kami lebih. Itah kami guna panci kami ersikap. Itah kami uga arusna kami enda bersikap selaku anak-anak Tuhan. Pengasup lagi kami Bapa, gelah ibas sendanari ku wari-wari si akan datang. Rebeluhna kami ngayuhkan pendilondu ibas kegelun kami, geluh ibas persadan ibas Kristus selaku ngoni perpulungandu. Man bandu kami pengendes Tuhan, ibas Kristus kami nalung. Amin. Selamat RPJJ man banta krina Tuhan si masu-masu.